L'autre soir, en parlant à cette jeune fille, d'un rien, du chiffon blanc que brodait son aiguille, du ruban que parmi ses nattes elle avait, vint un prétexte pour mieux admirer le duvet, les petits cheveux blonds frissant près de l'oreille, et cette ombre au reflet d'une rose pareille, du menton mollement replié sur le cou, tout en causant, je fis, dis-je, ce rêve fou, que rien n'était charmant comme une demi-teinte, que cet enfant avait la timidité sainte des longs cils d'or voilant les chastes regards bleus, et des gestes d'hermine effrayés et frileux. Et déjà ma pensée absorbante et jalouse, cela représentait comme une blanche épouse, pure et douce, au milieu d'un frais intérieur, égayée par les jeux d'un bel enfant rieur. Et cette impression qu'elle m'avait donnée dura le lendemain toute la matinée, si bien que j'espérais presque un amour naissant. Le bon rêve. J'étais comme un convalescent, faible encore et fiévreux, mais qui se sent renaître, et qui, dans les coussins, auprès de sa fenêtre, devant un ciel d'avril plein d'azur à génie, sourit en se disant que tout n'est pas fini, tandis qu'un feu discret meurt dans les cendres chaudes, et qu'il voit au jardin en vives émeraudes, sur les arbustes noirs éclater les bourgeons, les nuages avec lesquels nous voyageons, lui parlent d'horizon, d'air pur, de libre course, dans les grands bois charmés du murmure des sources, de la ferme avec son bonnet de chaume blond, croulante sous l'assaut fantasque des houblons, et de loin deviner à son odeur d'étable. Ou, vers le soir, dans la salle basse, en sa table. Mais, tout en caressant son menton amaigri, heureux, tendre, oubliant déjà son mal guéri, qui lui fut un miroir des amitiés fidèles, il songe au tout prochain retour des hirondelles.